Televidente, bon nochi y bon bini den otro programa di Cadena Invisibel. Den nos programa di awe hunto cu Steven Cecilia nos ta bay elabora un rato riba e desaroyonan cu ta tumando lugar riba tereno di conmemoracion den e aña di conmemoracion di sclavitud. Steven, bon nochi y bon bini hunto cu nos. Bon nochi televidente, bon nochi Arthur, mi ta atrobe. Ok, Steven, laga mi kuminsá na tres dilanti ku den e aña di konmemorashon aki mi a haña un invitashon pa bin kòmbersá riba un parti hopi importante ku ta hungando un ròl den e islanan karibense, sigur riba Sint Eustatius i awor na Boneiru tambe, pa bai papia tokante di DNA pa e personanan ku a haña nan libertat òf laga nos bisa di henter e tempu di sklabitut ku awor ku nos ta konsientisá e pueblo ku nos ta desendiente di sklabo pa a bini ku na Sint Eustatius kaminda ku a haña un santana ku resto di e esklabonan ku tin intenshon pa bai hasi DNA pa saka afó ken ta pertenesé na e katibunan òf desendiente. Sí, desendiente di e restonan ku tin nan. Di e restonan ku tin nan. Ku ta resto di katibu, to? Sí, òf resto di hende ku ta esklavisá. Ku ta esklavisá, ok, nan ta pone asina, sí. Sí. Pero sí, na Bonaire kon sa esei? Bon, na Bonaire tambe tin hende ku ta esklavisá. Sí. Pero ta awor nos tin ku bai papia ku un persona, un boneriano, no? Ku ku ta ke hasi e trabou ei i e boneriano ei ta di Rincon. Ta un persona, laga nos bisa un biokimiko, un persona ku a studia biochemie ku a papia, a aserká Mi persona, pa nos por sinta kombersá riba e posibilidatnan ku tin riba DNA. I. Kiko ta houdt in prinsipe kon kon e ta hinká den otro? Pa nos pa nos deliberá i kon nos ta bai traha un proyekto pa esei i kon nos ta hink'é den e konsientisashon di di pueblo ku pasobra Te ainda e parti di DNA ta algo ku ta masha esensial awendia rònt mundu. Tin tur hende ke sa nan DNA, tur hende ke bai tal kaminda i tur hende ke bisa ku nan tin sanger òf nan tin gene di hendenan di Australia, di Afrika, di Europa, di Nort Amerika. Ya. E tin ke e no ta e ta un materia hopi kompliká, pero bo por simplifis'é tambe un tiki, dependé ki bo haci, ki bo ki bo nan bisa ki bo denominá. Pero e no ta fásil pa pa bisa asina ki por ehèmpel bo tin DNA di Afrika, pero Afrika na unda? Sí. E pero esei no ta nifiká tin dos kos no Steven, ku nos tin ku hasi investigashon históriko pa sa di unda e e esklavonan a bini òf e personanan ku nan a sklavisá. Pa e parti ei mi tin kontakto ku Centraal Historisch Archief na Hulanda pa mi sa kuantu barku di ku e kargashon di katibu a bini ki banda i. Di unda nan a sali? Di kua porta nan a sali? Si bo bisa nan a sali for di Fort Elmina, George Elmina, pero di kua parti di Afrika nan a gara nan? Nan a kuende nan preso bin ku nan Elmina pa saka nan. Korekto. I ta ku fa mas difisil eigenlijk pasobra Ta pasa ta pasa aldea hunta bin kuné. Juist. Dus un ta un sa precies. Pero bo por wak riba e lista di pasahero. Si, wak riba lista di pasahero. Pero pero no tin lista di pasahero, tin lista di kargashon. Si, lista di kargashon, lista di nomber, vaag tambe. Si. Anto por ta si bo sa ku tin, laga nos laga nos hasi hipoteticamente. Ja. Si a bini un un esklabo a bini na Boneiru pasobra nan a yega Kòrsou, despues ku nan a bini Boneiru, un ta henter e kargashon a bini Boneiru. No. Por ta a bini dos di Angola, dos di Ghana, dos di Sierra Leone. Anto un ku ta na Kòrsou ta hasi perfil masha dia gana ke mand'é Boneiru. Si, esei lo tabata di laga nos bisa di di Sierra Leone òf di unda unda. Òf la nase na Kòrsou mes kaba. Òf la nase na Kòrsou mes. Pero ainda tin su DNA nan si di unda ta bini. Anto e ora ei bo ta haña ku e den den siensia si nos ta papia di di laga nos bisa di wiskunde wiskunde bo tin ku hasi kalkulashon i riba e tereno di statistik pa bo sa kuantu probabilidat e e pueblo òf e famia ta di tal parti di Afrika. Enton kuantu probabilidat ta konta pa bisa ku ta di tal tal Korekto. Dus e no ta algu ku hopi hende ta bisa, bon, mi haña un, mi haña un site aki pa doshen dòler mi por sa mi DNA. Si, si. Òf pa 30 euro tambe por por sa. Mi ruman ta tin un kos asina. 30 euro e sa mas o ménos kuantu por shento hende blanku, kuantu por shento indjan, Cuanto por ciento la bisa hende Africa of neger, right? Pero ainda bo no sa ki tipo di indjan of cu ta hende europeo, ki tipo di hende europeo, hende di oost europees of hende di parti zuid of hende di noord, bo no sa. Dus esey esey ta con vervelen cu tin den DNA cu bo tin bay ya specifica pa tur hende sa mas o menos con e ta hinca den otro. Dor bo ta ya tambe pa bo sa tende ki Arthur bo tin un liña core di Ghana ei pero aki banda tin un co famoso e grupo ei ta mas banda di Namibia na ei ya. Si, corecto y bo ta haya tambe cu por ehempel si bo ta bini di Europa bo ta bini di parti Mediteraneo, ku si bo ta di Italia por ehèmpel, anto nos por hasi joke ku bo tin sanger italiano den bo den bo kurpa. Awor mi tata ta Sili, awor Dios sa ta bini di Sicilia i mi mama ta Sicilia, awor ta hasi nos por hasi yen kalkulashonnan robes. No, bo sa kiko e ko e ko mas straño ta ku nos ta ta den famia sa papia di che, sa papia di DNA, so mi bisawela ta indjan, mi welo tambe ta ras indjan. No kier esei ta nifiká, no esei ta nifiká por bisa asina ke oke pasobra ami uiterlijk Afrika. Sí. Ya. Pero e e e e e kos straño ta ku bo bo no por bisa kuantu òf di di unda Afrika pasobra bo no sa. Pasobra bo no sa. I ni e indjan tampoko bo no sa. Tampoko. Pasobra tin historia oral ku tin indjan wòrdu trese bèk Boneiru, ta nan sigui krese krese sigui plama famia bira esei ora bo wak bai wak liña di di fam bo ta fam hey fam Iñas tun fam Francis kon bin Francis den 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 liña aki sorti kon asina dus bo ta haña bo ku mas ki rato bo tin ku esun ku ta espera lo tin spesifiká mas mion kon un DNA ta denominá. Un hende di ki ki rasa e tin huntu kuné òf ki ki di unda e rasa ta bin. Awor si bo tin nan bisa famia di bròt ku ta bini di Zwitserland, anto si tin tin hende di Rincon ku ta ku ta yu nan di de bròt. De bròt, si. I nan tambe ta di Zwitserland anto. Si, pasobra un mi mi por mi por mustra bo hende na Rincon aki ku nan ku e su DNA ta ku DNA ku ta bin. Sí, ya e banda. Sí. I tin tambe e parti ku ta atvertí bo pa no hasi a base di bo ke sa kuantu persentahe di kiko bo ta, pa tene kuenta pasobra por saka afó tambe kiko bo ke saka afó di DNA. Por ta bo ke saka afó ku tin sierto malesa ku lo bo por enkontrá tambe. Òf bo ta, no ta sa, no ta sa bo ta vatbaar pa kono yama ke na nos papiamentu. Bo ta vatbaar pa sierto malesanan, e ta sa? Bo ta vatbaar pa. Sí. Dus seka bo un malesa ex por por ku por desaroyá i kulminá mas lihé ku seka otro hende. So algu asina. Juist. Anto e e e. Pa hasi e tipo di DNA e kosnan mester ta bon planiá kon leu nan ta bai ku mañan ku Dios ke bo por paga 40 euro bo por paga 300 dòler pa bo hasi DNA i kiko ta bai sosodé ku e datonan aki miyones di datonan ku ta bini ta bini riba den e mundu global aki ku nan ta gana hopi sèn ku bo DNA por tabata paga 30 dòler òf 300 dòler esun ku hasié òf e kompania ta bai bendé òf ta bai but'é pa miyones. Sí, sí, sí. Esei ta un di e kosnan. E otro kos ta mas importante ta pa bo informashon limitá. Ya, mi ta duna mi DNA pero mi ke tal informashon dje. Despues informashon mi ke tene nada mas mi ke pa hasi nada mas ke ke DNA. I no por bai niun otro kaminda. Bai otro kaminda. Despues hasi un limitashon ku e DNA. Esei ke mi a di ku wak pa mi ki kenmerknan di kua rasa mi tin en kla ku ne. Pero mi a komprondé ku hurídikamente esei ta bai bira difísil. Ya. Esei ta un cosa feo, anto DNA bo ta ale from nowhere. Sí. Un den bo boca aki chap chap chap, nan ta un scupi ta saca yen di bo. Sí, sí. I e ora ei ta nifica cu bo privacidad ta bai perdi. Ke bo tin tene cuenta cu esei. Dus, si bo ta interesa pa sa ku bo ta desendiente di esun ku a ku nan a esklavisá, lo ta bon pa bo pensa dos tres biaha promé ku bo tuma e desishon. Sí, tuma e tuma e desishon òf lo ta bon pa bisa di ami no importá mi kina si. Sí. Pero e konsekuensia por ta por ta grandi tambe despues. Sí, pasobra ta hopi importante. Ta hopi importante ku nan ta bisa ku DNA bo ta bo tin sanger of bo tin bo bo tin bo ta di parti di un grupo. Si, si, ta ta pensa. Pero nan no ta bisa ku laga nos bisa mi mi DNA mi ta 50% ingles, mi ta 30% franses tantu, pero mi no sa di kua ingles. Sí. Mi sa di mi tata sí, pero mas leu mi no sa. Lo bo tin ku bai sigui buska tòg pa por ehèmpel di nos fam ku ta rònt ku ta rònt Karibe tin e fam i tin hopi kompania Ku e fama aki, ku por ehèmpel si bo bai den diferente hotèl bo ta haña e patras ku nos nòmber. Arthur, lei mi bisa bo, lei mi bisa bo simpel. Ma Awor mi ke puntra bo. Den ku e futbòl mi a topa ku un gaisili. Awor mi ke puntra bo, ora ku bo bai den hotèl bo wak e korchon Anto bo por bisa nan, si, m'a drumi riba un sili. Ah, ta, e fiam. Pero e, e, no, e fam den, una es un fam di bo, den, den Caribe mi a topa. Si. Ngai sili, mi tene si, nan ta conoci, di como e sa, e sa cu nan ta conoci rond, rond, rond Caribe. Caribe, si. Mi ta na bo otro ehempel di Kon e mundu digitalisá ta yega serka bo tòg i ku bo DNA e por bai riba e mundu inteligensia artifisial ku bo por bini den problema. Por ehèmpel, artíkulonan ku mi ta skibi mi no sa kon bini, pero na un sierto momento mi haña riba mi riba mi computer un invitacion di un academia cu ta skibi hopi articulo, cu ta cu ta personanan cu ta hopi cientificamente ta haci yen di investigacion. Mi ta haña un mail cu ta puntra mi cu nan ta buta mi nomber puntra cu ta mi ta e persona aki. E pone mas, e pone mas, mas simpel pa bo. Mi ta. Anto sin cu mi a yega haci un DNA no? No, no ta sende problema, pero amo cu e AI, AI, mi di AI skibi pa mi un carta na Arthur Sealy cu FFB, FFB, ke pa e tin haci un donacion. Ai ta saka pa mi, Señor Sealy, bon dia, ki ki, kere ki kara ki a yeba den bon salud, FFB, Federacion Futbol Boneriano, Ken bisa ai esei? El a saka e nechi nechi. Si mi denominá futbòl boneriano ku tal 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 kos, anto den e liña tambe ku e kosnan ta kaba na Boneiru. Kende bo ta bo por hasi e e ami no ta masha masha verrast, laisa sorprendé ku despues di sigur fe djabe fe un 30 aña, 35 aña ku internet ta eksistí, internet foral internet, ku bo no ta haña informashon nan kore asina mas, informashon hopi informashon ta kore. Dus bo ta Arthur bo ta preokupá ku DNA bo DNA ta den ai DNA den ai masha dia. Sí. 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 Komo ne? Dus doesn't matter. Pasobra por ta por ta tin DNA di un famia di mi ku tur hende ta bisa e DNA aki lo ta match ku esun di Arthur tambe. Pero awor nos tin ku narrow the gap ora ku nos kombersá pa bisa bon kla kiko nos ke saka for di DNA relashoná ku nos sklabitut den e aña di konmemorashon di abolishon di sklabitut. Esei bo tin ku hasi, bo tin bo tin kada bia bo usa sort di forma bo tin ku denominá kiko bo ke ki bo grens bo grens ta bo si bo limitenan ta. Anto ei den bo tin ku bo tin ku haña bo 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 kontesta. Si bo hasi limite muchu grandi bo ta haña un kontesta ku bo no keda kla kuné tampoko. E por tin su benefisio tambe ku por ehèmpel bo por haña sa Ki malesa tabata existi e tempo ya. Sí, so ti conoci. Awor, e, e, bo mester bute den bo investigacion, bo mester buta bon bo, bo pregunta di investigacion bon cla. Pa bo kader te, te situacion. Sí. Esei ta e con. Dus awor ki ki nos bai basi DNA na Boneiru? Ki bo ke sa? Bo ke sa ku a bin di hende blanco, bo ke sa ku a hende preto, of bo sa ku a hende Mitá mitá. Si bo ke sa ku bo ta di e di mitar mitar, di kuantu den mitar e kuantu den mitar. Mitar ya, si. Pasobra ya nos ta bisa mitar mitar lo ta sinkuenta sinkuenta, Si. pero ya por ta kuarenta sesenta tambe. Si. Por ta por ta diesocho 82 tambe. Si, por ta hopi pida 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 seka tambe. Si, i e e e e kos mas importante ta ku ku nos ta pertenesé Na desendientenan di esnan hasi esklabo. Sí. Anto nos ke sa presis kon orguyoso lo mi ta si mi bisa mi ta tantu por siento afrikano, anto di kua parti di afrikanonan, di Ibosnan òf di Ashantinan. Sí, bo lo tin gana sa. Esei lo mi ke tin gana sa. Esei lo ta importante pa mi, ku si mañan ku Dios ke, di mi kuriosidat, lo mi ke bai kaminda e un di nan ta den mayoria. Sí, sí. Ku mi ke bai Afrika pa mi bai wak ta Ashanti. Mi no man gana hoy. Por ehempel. No, no, sí. Pero Anto mi famia. Anto no, como te bisa? E parti, esei ta e parti cientifico. E parti social, sociologico tambe ta cientifico, pero si bo wak con famia ta hinca con famia forma, con famia crece. Nos tin, nos tin, nos tin, nos tin un habito na Boneiru cu nos ta papia di wela. Te hasta bisawela, te hasta tuma esun ku ta tata di bisawela. Asina leu nos ta bai nos a papia sobre ta ta un manera importante den komunidat pa sa ken ta famia. Ya tin te make tambe ku ora bo no a yama ku inteelt, bo no a yama ku ku tòg bo ta yama ku famia na achterprima achterprima ta kasa masha bisa mi. Si si si. Pero Rincon ta bòshi achterprima kasa ku otro. Anto E kos ei ta ta importante pa bo sa, hey Arthur, ayi Lis, mi Elisa, kier mi mama Elisa? Elisa. Elisa, mi Elisa, Elisa famia tal tal, los si boshi na boya ta ken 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 ken, ah si ta, sorti kos asina. Asina na papia. Si, e ora e ora por saka afó di DNA di mi mama. Lo tambe ku su hendenan tabata katibu, ku e lo tin algu di di Afrika den den su DNA, pero tambe di Kroon, di Sicilia, di Yanga, di Santiago, di Trinidad i ya. E kos ei tambe ta koko ta bent hende ku otro, so mi ta kòrda di mi ta kore stasha na Aruba den den lago nan ta yega asin hey hey famia tal tal bo ta nan ta puntra kai trabo ken bo ta nan ta famia di nan a rekonosé kaba ken bo ta nan ta pone bo a link na famia. Pero esei ta bira importante tambe ku si na un sierto momento bo por pone e konekshon den e parti ei di unda bo ta bini, pasobra bo ta tende hopi bia ku si bo ke sa, si bo bo mester sa di unda bo ta bini pa bo sa unda bo ke bai. Pero e e kos ta un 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 kos ku no ta eksistí. Bo no sa. Bo no sa ku si bo sa di unda bo ta bini, Bo sa unda bo ta bai. Bo no por bisa mi ku esei ta determinante pa bai tal kaminda. Pasobra imaginá bo ku den e DNA sali afó ku e personanan aki tabata persona di un tribu ku ta hende loko so ta biba ei den. Sa di un lokura bini ahorita. Bo sa di un lokura bini. Si, di malesa, di si bo si sali den bo DNA di ku bo ta por sufri di sierto malesa. Anto Bo bo ta bo ta pensa un kos straño porque Luango ta un tribu na Afrika. Si. Ta dikon bo bishí bo bishí blanko ku kema kòrá ku blou esei bo ta keda loke den Luango. Bon, boso kante boso kante si den Real ku Vespo. Si, e keda den Luango. Despues dikon dikon una pasobra informashon den situashon di lenguahe sosiol sosiológiko mira sosialmente mira bo ta puntra mester di unda e koe ta sali di unda e impreshon ei ta sali ya pakiko nan ta yama hende Luango si hende Luango ta un tribu. Si, e un suidat. Si. Si, i nos ta trese un par di bia adilanti ku e Luangonan ta hendenan ku ta ke hui. Si, den nan ta nan bula bai Afrika? Si, nan a bula bai Afrika segun nan di, pero ta suisidio nan a kometé. Si. Anto esei tambe bo ta wak ku si den nos ta luango ku ku en bèrdat nos tambe lo tin e e gana di kometé suisidio. No, òf gana di hasi kos fuera di liña, lo sa Si, bai kontra regla. Si. I hopi bia mi ta kere ku mi. Ei trobe bo ta yabe nana. Hopi bia mi ta kere ku mi ta luango, bo sa. No, e DNA, e DNA por ta un E DNA, e DNA, bo, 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 nan mi yama social DNA. E, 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 e kos ku ta hasi bo e hende ku ta, ta bin di bo kultura, ta bin di bo, di bo, ku den bo kultura tin koppigheid, koppigheid di den kultura ei. Right, de koe ta botao bira un cierto tipo hende cu asina ke e hende ke di parti zuid ta. Si, des cu hende ta cabesura. Si, hende cabesura, hende ke di, esun nan mas mas comun, mas saksi, hende di parti pariba ta. E tin te maka cu famia, e tin te maka cu e grupo ta hunto. Mester a esta Rinconero tin tipo tin tipo hende straño pero e formacion di un un pueblo cera den den te con e ta forma un hende den su mente te hasta den su DNA con e ta funciona. Sí, y nos a haña tambe den e parti di e charla cu nos tabata tin tocante e trauma. Sí. Ese cos ta bon. Y mi ta masha contento cu ta un persona di Rincon cu ta studia, cu ta cientificamente riba e tereno ey, ke haci algo pasobra e bario di Rincon tabata conoce como e bario di sclavitud. Pues eyden nos ta mira cu lo tin un mezcla basta grandi di indjan, di esklavo. Esklavo i di hende di hende kolokala tambe. Hende blankonan di sierto parti di Europa. Si. I meskos ku nos bisa di sierto parti di di Afrika i sierto parti di di Sur Amerika di unda e indjannan a bini. Si. Bo sa sa kiko ta straño Arturo ora bo bai Belize nan aki? Bo ta yeba kere na Boneiru bo ta topa bo ku hende mesun tipi hende nan mesun tipi. Kabei tin sorto di hende, forma di kurpa, kara, tur kos. Esei ta bon, bo sa Steven, ku pa medio di interkambionan kultural, deportista ku nos ta anda den den Karibe ta bon pa hopi hende ripará esei tambe. No bai kompetí solamente ba kore duru, abou ku wiki bala, pero tambe meskla den bo ora liber pa buta bo na altura di kon kon konektá nos ta ku otro. Sí, es bèrdat. Pero Steven, nos ta sigui, nos ta sigui monitor e asuntu di DNA i nos lo bini riba dje i nos lo trese e persona tambe den nos programa di DNA, pasobra ta hopi, hopi importante. Ora nos tin un eksperto ta splika nos kiko ta DNA. Sigur no, sigur no, pasobra nos, nos mester depende di eksperto. Sí, sí. Nos ta, nos ta, nos di Grupo di diálogo ta kere masha tantu den eksperto, den sientífiko. Kees ku Haiti a bisa, ora mas bo ta den grupo no, ku bo hasi onderzoek den grupo, bo ta haña un otro soort di vraagstelling ku ora bo ta pafó di grupo. Anto hasi investigashon di grupo. E ta bèrdat. Oyente, danki pa bo atenshon i mi kier a yama Steven tambe danki pa su kontribushon i laga nos bisa Te otro siman ku Dios kier na e mesun ora na e mesun emisora. Pasa un dushi anochi.